بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай тахана, иншааллахӀ, вай дийца долийнарг дӀахьур ду вай, Дала мукъалахь. Ибн Таймияс шен шариӀатан политика юьйцуш, и тӀаккха пачхьалкх чохь хуьлуш долу хӀуманаш дуьйцуш дара вай. ТӀаккха и тахана вай хӀума лачкъор дуьйцур ду вай. ХӀума лачкъор дуьйцур ду вай. ТӀаккха хӀума лачкъор, цуьнан аьтту, хӀума лачкъош волу саги аьтту куьг дӀадоккхуш ду аьлла, Дала Къуръан чохь хьахдина иза, Делан Элчан суннатехь деана иза, Ӏеламчу нехан барт а хилла цу тӀехь. Дала Къуръан чохь аьлла: «والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم», боху Дала. ТӀаккха хӀума лачкъош волу боьрша валахь, иза зуда елахь, «فاقطعوا أيديهما» аьлла, иштта хьахдина-кх Дала Къуръан чохь, церан куьг дӀадаккха аьлла. Куьг дӀадаккха, «جزاء بما كسبا», и цара дина долу хӀуманах бекхам беш царна. То есть цара шаьш дина долу хӀуманах бекхам беш, «نكالا من الله», и АллахӀигара и Ӏазап дожош, и АллахӀ Дала тӀехӀоттийна Ӏазап ду царна иза. «والله عزيز حكيم», боху Дала. И АллахӀ сийлахь верг ву шуна, хьикмате верг ву шуна, боху Дала. ТӀаккха цул тӀаьхьа: «فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح», и ша зулам динчул тӀаьхьа цо тоба дахь, «وأصلح», иза хийца а лахь, «فإن الله يتوب عليه», боху Дала, ша цуьнан тоба къобалдеш ву хьуна. То есть, Далла гергахь а, цунна гергахь а юкъахь долуш долу хӀума ду яра: «إن الله غفور رحيم». И АллахӀ къинхетаме, гечдеш ву шуна, боху Дала. И цунах вайна тахана, например, хӀума лачкъа, вай ма-аллара, далил хила деза, далил хила деза, я цо мукъарло ян еза, иза хиллачул тӀаьхьа, то есть далил хилла, я шиъ теш хуьлийла иза, я цхьаммо дӀакхайкхина, дуй биъна, мукъарло йина хуьлийла иза. Башхалла яц, далил ду, иза муха, цунна тӀекхаьччахь. ТӀаккха и саг, цунна далил дӀакхаьччул тӀаьхьа, вайн далил хьакхаьччул тӀаьхьа, и гӀуллакх хьалаайдинчул тӀаьхьа, иза тӀаьхьататта йиш яц паччахье, я амире. Иза тӀаьхьататта йиш йолуш вац, я чуволла йиш йолуш вац, я хьийва йиш йолуш вац, я цунах ахча а делла, иза выкупить ван йиш йолуш вац, и цунна Дала гӀоттийна доза ду иза, Делан хьакъ ду иза. И Делан хьакъ ду нах къинтӀера бовлахь, шайн гӀуллакхах хьакхачча ваьллачул тӀаьхьа, иза хьан чу кхаьчча ваьллачул тӀаьхьа, то есть гӀуллакх Ӏедале даьллачул тӀаьхьа, иза уже Делан хьакъ ду. ТӀаккха иза Ӏибадатчех Ӏибадат ду, иза вайна хаа деза, иза Ӏибадат дуй, иза джихад дуй Делан некъа тӀехь. Вай элира-кх, джихад тайп-тайпана хуьлу аьлла. Джихад мостагӀаца хуьлу, шен дегӀаца а хуьлу, и шен пачхьалкх чохь а порядок латтаяр, иза джихадах доккха дакъа ду иза. И цундела вайна хаа деза, хӀинца шариӀатта тӀехьаьжча чӀогӀа хетийна тахана вайна, чӀогӀа хета а мега иза, хала хета а мега иза, амма вайна хаа деза иза АллахӀ Дала вайх бина къинхетам буй хаа деза вайна иза. И тӀехьаьжча, масалан, иза къиза далахь а, амма иза Дала вай довза а девзаш, вайна боьрсина къинхетам буй хаа деза вайна иза. Тахана и куьг доккха а ца доккхуш Ӏаддитар иза вайна къизалла ю иза вайцани. И вай бехь до цу хӀумано. Нах эрча боху цо, пачхьалкх бехь йо цо. Амма иза, и Дала бохург деш хилча, вай дика Ӏийр ду вай. И цундела оцу хьокъехьа паччахьа я амира чӀогӀа шога хила веза боху цо. Шога хила веза иза нахана тӀе латта деш. То есть и Делан хьакъ дӀалуш хила везаш ву иза. Делан хьакъ дӀалуш хила везаш ву, Делан хьад кхочушъеш хила везаш ву иза. И цхьаннех къинхетам ца беш, я цхьаннех къа а ца хеташ, и цо, цуьнан ният хила деза, единственный. Оцу къомаца, оцу къомах къинхетам беш, ша дӀагӀоттош ю царна и хьад аьлла. Не так, чтобы ша чӀогӀа ву алийти, я ша ницкъ болуш ву алийти, я нахана тӀехь цхьа превосходить дай, хӀан-хӀа, цо иза дӀагӀоттош ду, нахах къа хеташ, нахах къинхетам беш, и Делан хьад кхочушъярхьама аьлла, иштта ният деш, дан дезаш ду боху иза Ӏеламнаха. Цо иштта дахь, АллахӀа беркат дийр ду царна. Иштта дахь, нехан дегнаш чу Дала безам буллур бу цунна. Иштта дахь, цунах беркат шена юхадоьрзур ду цунна. Цуьнан пачхьалкх кхин а чӀагӀлуш дӀагӀур ю. Амма даже хӀинца цо гӀоттош ерг Делан хьадд елахь а, Делан хьадд ю-кх хӀинца, масалан, Дала де аьлла амар ду-кх цуьнга, но цуьнан ният нийса ца хуьлий боху Ӏеламнаха. Цуьнан ният нийса дац-кх цуьнан иза дӀагӀоттош. То есть жестокость и тӀеяккхархьама, масалан, гина ю хӀинца шен цхьа всю жизнь ма шен царна тӀом бина болу нах, раз а куьг кӀел баьхкина цунна, масалан, и оцу области цхьа вайх цара, цхьа нохчи гӀоттина, например, ваха цхьа Ростовехь. И тӀаккха цигахь цхьа Ростов хӀу жестокостью исполнять йо-кх цо и, масалан, дуй, шен даг чохь ерг ду шуна вай дуьйцуш дерг. Цуьнан ният ду вай дуьйцуш дерг. Иштта иза хилахь, Дала беркат дийр дац олу цунна, хӀунда аьлча цунна уггар хьалха бусулбачу нахаца царна къинхетам хила беза цунна даг чохь. И тӀаккха ша дӀагӀоттош йолу и хьадд цунна хаа деза иза оцу нахаца царна цо беш болу къинхетам буй. Иштта хилахь, масалан, да муха ву, масал далла ду цара. Да, масалан, шен кӀантана еттах цо, шога хуьлу-кх цуьнца, дӀавоьркуш хуьлу, чувуллуш хуьлу, кхидерг деш хуьлу, шен кӀанта хийцавалийтархьама, иза дика хилийтархьама деш ма дуй цо цунна и Ӏазап. Ахь наниг дӀавеллачу хенахь хӀун хуьлу вайна хууш ду-кх массарна а берах. И цундела Ӏарбоша хьалха а зударшка луш ца хилла кӀентий дӀа. Цара чуьра ара а воккхий, шен чуьра ара а воккхий, кхечу боьрша стаге дӀалуш хилла цара, на воспитание. Цунах боьрша стаг вархьама, цунах къонах вархьама. А тахана, вокху чу вахьа а хайна, шен наница ваьхча цунах цхьа кӀацол хуьлу, я цхьанна хӀума пайдана воцуша, я гине цхьа бод санна буьйда а волуш хуьлу иза. Цундела ахь чохь йолуш йолу воспитаниега хьаьжжина, иза кӀантана тӀедогӀу. Цундела дас шен кӀантаца и шогалла муха лелайо? И шогалла лелайо цо шен къомаца, амма уьш дукха безаш, цаьрца уьш хийцалур бацар те, уьш дика хир бацар те бохуша, тахана лоьро, например, хьо лоьрана тӀе вахча цо хьуна луш долу дарба къаьхьа ма дуй, мерза дарба дан а ма даций, амма цо хьо толар вацар те, хьуна дарба хир дацар те аьлла, хьуна дика дерг дезаш луш ма дуй цо хьуна иза къаьхьа далехь а. Иштта хила везаш ву боху цо паччахь. ТӀаккха иштта хила везаш ву амир, иштта хила везаш ву нахана тӀе гӀоттийна волу саг. И тӀаккха цо иштта иза дахь, например, тахана цхьа яркел юле меже хуьлу-кх, масалан, яркел юлел. И ахьа дӀа ца ехкхича, дальше дӀайоьду-кх иза, хьан мел долу дегӀ дӀадуур долуш ю-кх иза тахана. И цундела хьоьца беш къинхетам бу, и шен хеннахь и меже тугӀе дӀайоккху, масалан. И буьхьиг дӀайоккху оцу межиге, но хьан тӀаьхьара йолуш йолу меже юьсуш ю хьан. Куьг полностью дӀадаккха дезаш дац, а, масалан, киста дӀаяккхарха, тӀаьхьа дисина куьг дӀадоккхур дац хьан. Иштта хила веза боху цо. Иштта ойла йолуш хила веза боху цо, бусулба сага шена цхьа хӀума кердеанехьа, я шена цхьа пачхьалкх кердеанехьа. Кхузахь вуьйцург милла ву шуна? Къоди валахь, паччахь валахь, амир валахь, милла саг. И цундела вайна оцу АллахӀ Дала гӀиттина долу и дозанаши хам хаа беза вайна. И хам вайна хиъначул тӀаьхьа АллахӀ Дала беркат дийр ду царна. Беркат дийр ду, тӀаккха царна тӀедогӀуш долу зе а дӀатухур ду, царна пайда а бийр бу оцу шариӀатаха. ТӀаккха Дала и оцу къоман дегнаш ду, уьш хийца дуьйлур ду, оцарна тӀелаьцна болу нах дика нах хуьлахь. Оцу тӀелаьцна болчу нехан дегнаш цӀена хуьлахьа, оцу нехан, вайна ма хаъара, къам дукхачу хьолахьа цхьаьна тӀаьхьадезаш ма дуй, шайна тӀе гӀоттийна волчун терра ма хуьлу дукхачу хьолахь къам. И ахьа, масалан, шайга дӀаде аьлларг деш, ахьа дӀаберзинчу дӀа а боьлхуш, то рагӀ мо ю, иштта рагӀ санна хуьлу дукхачу хьолахь къам. И къам ма цунна тӀелаьцначу саге хьаьжжина хуьлу церан дегнаша. И цундела вайна иза Делан кирахь дуй хаа деза вай. Вай Делах тешаш делахьа, и ша, и оцу нехан дегнаша Делан кирахь дуй хаа деза вай. Хьо АллахӀна муьтӀахь хуьлуш вуй, АллахӀ Дала хьуна церан дегнаша а муьтӀахь дийр ду. Делан Элчан хьадискахь ду-кх иза деана, и шена цхьа лай везавелча, цо малайкашка доцца дийцича, АллахӀ Дала малайкашка хаам бо шена иза веза шуна олий. Оцу малайкаша оха дуьнен тӀехь долуш долу мел долу хӀуманна хаам бо, и цул тӀаьхьа нехан дегнаш чу АллахӀ Дала иза везар тосу нахана. Шен иза Далла хьо везаш хилара билгало ю хьо нехан дегнаш чу хьоьца Дала безам теснехь. И цундела и дегнаша Делан кирахь дуй хаа деза вайн. Тахана вай мел чӀогӀа къоман юкъахь разврат гуш елехь, хало елехь, вайна муха хийцалур ду техьа аьлла хетахьа, кхана и изза къам тахана вовшах мотт бетташ, вовшаха меллиг сдавать веш, шайн ма-хуьллу зе а деш, делахь кхана юкъахь Делах тешаш саг вуй техьа аьлла хеташ хьал долуш шаьхьа, кхана, масалан, хийца ма-деллехьа, Делан кирахь ма дуй церан дегнаш. И цхьана дийнахьа иза хийцаш йолуш ву шен лаьа. Цундела ахьа лелочунга хьаьжжина Дала хьуна беркат лур ду. Цул тӀаьхьа Ӏумаре дийцар дуьйцу цо, Ӏумар ибн Ӏабдил-Ӏазизе дийцар дуьйцу цо. И Ӏумар ибн Ӏабдил-Ӏазиз вайн ма хаари, Ӏелимаш наха пхиъ-лоха праведный халиф ву аьлла цӀий тоьхна халиф ву-кх иза, царна уьш дӀабевлла цхьа 100 шо даьлча бен хилла воццушехь. ТӀаккха и цо шина шарахь бен править ца дина цо. Шина шарахь бен править ца дина, цо кху дуьнен тӀехь хӀоттийна йолу бакъо вайн массарна а хууш ю. ТӀаккха иза даже наиб волчу хенахь дуьйна дӀа хӀинца Ӏабдил-Малик ибн Валид ибн Ӏабдил-Малик волчу хенахьа паччахь, яра наиб хилла-кх Мединатан тӀехӀоттина, Делан Элчан Мединатан тӀехӀоттина. И тӀаккха и цо цигахьа бакъволу, цхьа, муха олу цунах, хаза атмосфера хуьлу, тахана, хьо тахана губернатор бен вац хьо, Мединат бен яц цуьнан керахь, например. И йоццушехьа, оцу Мединат чохьа, и нахана чӀогӀа везаволу хилла, иза цунна нах дукха безаш хилла. ТӀаккха и Хьаджадж вевза-кх вайна? И Хьаджаджа Ирак тӀехь хилла. Оцу Иракехьа цо просто къаьхьа дидина хилла царна цу хенахь. ТӀаккха и цхьана дийнахь Хьаджадж ван а вена, Мединера нахе хеттина-кх, Ӏумарах лаьцна хӀун эр дара аша аьлла. То есть, сайн мнение хаа лууш хилла-кх цунна шайн губернаторах лаьцна хӀун эр дара аша аьлла. ТӀаккха мел чӀогӀа ларам бу шу цуьнца аьлла хеттича цо, тхо иза хьалха тхайна хьагӀуьттича цуьнан юьхь тӀе хьажа эхь хета тхуна аьлла-кх цара. ЧӀогӀа лерам болуш цуьнца. ТӀаккха шуна дукха мел веза шуна иза аьлла хеттича, тхайн доьзал шел дукха веза тхуна иза аьлла цара. ТӀаккха шуна юкъахьа гӀуда муха ду цо, гӀуда муха туху шуна, муха латтадо шу цо, то есть ницкъ муха латтабо шуна тӀехь аьлча, цо тухуш долу гӀуда кхаанна тӀера иттанна тӀе кхаччалц гӀаж туху цо дукхачу хьолахь аьлла цо. То есть нагахь цхьа наказывать волчу хенахь. ТӀаккха Хьаджаджо элира боху, и Дала шун юкъахь бина болу лерам, Дала шун дегнаш чу тешна болу безам, и цо шун тӀе хӀоттош долу гӀуда, то есть шун юкъахь латтош долу низам, Аллахьигара ца хилча хуьлийла дац аьлла элира боху цо. То есть Аллахь Дала ша халифатта, халиф вац иза, паччахь вац иза, эмир ву иза. Эмир Мединатан тӀе хӀоттийна эмир ву иза, то есть губернатор ву иза. Иштта иза волушехьа оцу Мединат чохь цо хьалхийцина хилла уже. То есть ша царна тӀехь лаьтташ волу дела. И цундела хьан хьоле хьаьжжина, хьан къоман дегнаш хир ду. Иза вайна хаа деза. Иза вайна хаа деза, хӀунда аьлча Делан карахь ду, дегнаш Делан карахь ду. Иза чӀогӀа тидаме лаца дезаш хӀума ду яра. Тидаме лаца дезаш хӀума ду яра, юха тӀехь цхьа вайга цхьа хаттарш хилча, я, масалан, цхьа нехан хьал хьо хьажа лууш хилча, хуур ду хьуна иза мичара ду, откуда источник. ТӀаккха и куьг дӀадаьккхинчул тӀаьхьа, вай дӀадоьлху дальше, и куьг дӀадаьккхинчул тӀаьхьа вайна ма хаари, вай хьалха элира иза довха кхеркхаш даьттан чу а гӀуттий сацош хилла цара цӀий, кровотечение. Тахана, масалан, кхечу агӀор иза хилахь мегаш ду, иза цхьа проблема яц, иза адаманна зе ца хуьлуш агӀо, иза дӀадерзичхьана, и цара цу хенахь, масалан, дӀа а доьркий, вай хьалхара кончик дӀа а йоьркий, тӀе даьттан чу Ӏоьттий цӀий саца а дой, иштта вортан тӀе хьалауллуш хилла, тахана муха уллу цхьа гипс тоьхча, иштта хьалауллуш хилла боху цара. ТӀаккха иза до кисть юй, масалан, пятки кисть юй, вовшах ши даьӀарг чу-чу гӀуттуш меттиг яц, и меттиг ю и дӀайоккхуш ерг. То есть даьӀарг кагвеш яц цунна. Оцу шина даьӀарган юккъе тугӀий дӀадоккхуш ду иза. ТӀаккха иза, масалан, цу дуьххьара лачкъадахьа, цу дуьххьара хӀума лачкъийча, вай ма-аллари, аьтту куьг доккху цунна. Цул тӀаьхьа шолгӀа цо лачкъехьа, эро ког боккху цунна. Эро ког боккху цунна. Иза Ӏеламнахана юкъахь цхьа къовсам болуш хӀума дац. Цул тӀаьхьа кхоалгӀа лачкъехьа, диъалгӀа лачкъехьа. Важа куьг тӀехь дисина долу ког куьг доккху аьлла Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу, иза Делан Элчан накъосташна тӀе дуьйна хьабохуш бу и къовсам. Иза ШафиӀи мазхабехь, Ахьмади мазхабехь, Абу Бакр Сиддикъ олуш хилла иза, цо кхоалгӀа а, диъалгӀа а дӀадоккху олуш хилла цара. ТӀаккха Абу Хьанифа мазхабехь цара кхоалгӀа, диъалгӀа дӀа ца дехкича, гӀолехь ду олуш хилла цара. Ну, иджтихӀад ду кхара цигахь, галдаьлла хӀума дац, Ӏела, радияллаху Ӏанху, халифа волчохь цо дӀадоккхуш ца хилла боху кхоалгӀа, диъалгӀа куьг. То есть кхоалгӀа куьггий, диъалгӀа коггий. Ну, мел йолу меже дӀайоккхуш ца хилла цара, хӀунда аьлча, ахь дӀаехкича, ахь цунах полный инвалид веш ву, инвалид хьан лело веза. Тахана хьан цунна пособие, пенсия, массо а могӀа лело веза. ТӀаккха иза йоам яа еза, цунна ламаз дан деза, цунна рузбан го веза, цунна кхидерг, кхидерг. И мел дерг ца далахь цуьнга иза дахь. Цундела цара маслахьатега хьовса а хьовсина, цара цу тӀехь как бы деана билггала хьадис доцун дера, цара иджтихӀад долу дела иза иштта дича гӀолехь ду аьлла. Цигахь цхьа кхин галдаьлла хӀума дац, Ӏеламнахана юкъахь къовсам болуш хӀума ду иза. ТӀаккха и куьг даккхар ша барамма, и куьг даккхар барам муха бу, иза муьлх-муьлхха ахчан тӀехь доккхуш дац иза, четверть динара тӀехь бен доккхуш дац иза. То есть динар диълагӀа долу дакъа, я дирхӀамехь лерича кхаа дирхӀам тӀехь куьг доккхуш ду. Вайн ма-хаъара, хьалха цхьа динарра 12 дирхӀам луш хилла цхьана динарах. 12 дирхӀам, дирхӀам серебряный дерг ду, динар золотой дерг ду. И цхьана динарах 12 дирхӀам луш хилла, и тӀаккха, соответственно, цуьнан четверть 3 дирхӀам ду. Кхаа дирхӀамах цара куьг доккхуш хилла. Да, куьг даккха аьлла Делан Элчано. ТӀаккха и цхьа динарра вайн тахана, вай хьовсича, тахана динар аттагӀа ду вайн дагардан, хӀунда аьлча дети тахана мах дӀабаьлла. Динарра 4 грамми, 4 и 2 и 5. 4, 2 и 5 ду тахана динарра деши мах. И цунах, цуьнан диълагӀа дакъа цхьа грамми, цхьа суьркки кхин сов хуьлу-кх иза. Цхьа грамми, цхьа 0,5. И цхьа грамма дешех тахана, например, 58 доллар доьху тахана, например. И цхьа суьрк частица тӀетоьхна 60 доллар хилийта, тахана 60 долларов иза, тахана вай лерича 60 долларов иза куьг даккхарна барам бу, минимальный. Рублишкахьа вайн мел хуьлу хууш ду иза примерно. И цунаха, и цхьа мел ду иза, четыре с половиной ду иза. ТӀаккха иштта примерно оцу мехехьа куьг доккхуш ду, цул кӀезиго лачкъийнехь куьг доккхуш дац. Цул кӀезиго лачкъийнехь куьг доккхуш дац. ТӀаккха уже цигахьа уже гӀуда хир ду. ТӀаккха цу тӀехьа Ӏелимаш наха, дукхагӀа болу Ӏелим нах цу тӀехь бу оцу барам тӀехь. То есть кху и мазхаб цу тӀехь ду, Абу Хьанифа мазхаб доцу. Иза Ӏелимаш нахана юкъахьа кхин башха боккха къовсам болуш хӀума дац. ХӀунда аьлча Делан Элчангара деана, Бухари, Муслим чу хьадис деана, Делан Элчано цхьана накъостана цо 12 лачкъийна, цо цуьнан куьг деккхира, и 12 мах 3 дирхӀам дара аьлла, хьадис деана вайна. И цундела иза билггала далил ду, цӀенна хьадис ду, бух болуша. И тӀаккха кхечу хьадискахьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша шен дешаца аьлла иза, куьг доккхуш хилла долу барам динари диълагӀа долу дакъа ду шуна аьлла. То есть динари, четверть динара, цу тӀехь куьг доккхуш ду шуна, цул совнах далехь аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадискахь хьахдина иза. Кхечу хьадискахьа цо диълагӀа долу дакъа, динари диълагӀа долу дакъа ца лачкъийнехь ма даккхалайша аьлла а ду. ТӀаккха цундела вайна Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, билггал вахьбиллина некъ бу кхузахь. ТӀаккха и лачкъаяр боху хӀун ду хаа деза вайна тоже, лачкъаяр цхьана сега хьирз олу цунах, именно цунна киснахь ерг, цунна кертахь ерг. То есть цо цхьа доза тоьхна, цунна долахь иштта ю иза, цунна дозанехь ерг эр дуй вай? Цунна дозанехь йолуш йолу хӀума лачкъаяр ду-кх иза. Хуьлийла и доза керт, хуьлийла и доза цӀено, хуьлийла и доза кис. Башхалла яц, оцу чуьра цо араяккхахьа, тӀаккха иза лачкъийна лоруш ю. Амма арахь цунна иза караяхь, амма арахь цунна иза караяхь, я, масалан, цунах доьчу эмкал ду, цунах боьчу уьстагӀ бу, я, масалан, арахь Ӏиллаш цхьа ахча ду, иза уже лачкъийна лоруш дац, цунна уже кхин ахькамаш ду. Оцу хӀуманна кхин ахькамаш ду, цунах лукъата олу цунах, найденная олу цунах. Иза цунна уже кхин ахькамаш ду. Вай дуьйцу дерг лачкъаяр ду. ТӀаккха и, масалан, цо, я, масалан, цхьа эмкал нехан юй хууш, тахана, например, цхьа йогӀуш эмкал нехан юй хууш, хьаийцахь цо иза, арахь йоьдуш йолу эмкал. Я цо уьстагӀ хьаийцахь цо, масалан. Цунна гӀуда тухур ду оцу сагана. ГӀуда тухур ду, но лачкъийна санна куьг ца доккху цунна. ХӀунда аьлча иза цхьа муха цунах цо кертара араяьккхина яц. Цо божал чуьра араяьккхахь, тӀаккха цунна куьг доккху. Амма цо арара дӀаюьгахь, цунна гӀуда туху, дукхах болу Ӏеламаш наха, цунна тухуш долу гӀуда оцу эмкалан ши мах бу аьлла. Оцу эмкалан ши мах бу. Тахана, например, цунах 1000 доллар доьху, 2000 доллар штраф туху оцу сагана. Цхьаболчара 2000 доллар туху, кхин а дечиг туха йиш ю цунна аьлла. То есть двойное наказание е йиш ю аьлла цунна. ХӀунда аьлча иза цо кертара араяьккхина йоцун де, цунна куьг доккхуш дац цу хьолехь. Иштта, масалан, уьстагӀ хуьлийла иза, башхалла яц. ТӀаккха, я, масалан, стом бу, цхьа нехан стом бу кертахь. Цо цхьа просто шена цхьа Ӏаж кхоллакх цо, цу тӀехь цхьа а проблема яц, Ӏаж кхаллархьама проблема яц. Но цо хьа а беккхина, дӀахьокху цо Ӏаж, масалан, шен оцу чу, ведар чу гул а бина, масалан. Иштта кертал хьа арабаьлла бу, и Ӏаж ведар чу керта хьа чу гул а бина, дӀахьокху цо шена. Иза меттехь иштта гӀуда туху цунна, то есть ши мах цунна гӀуда туху. Амма цо кертар чуьра лачкъа бина арабаьккхича-м уже цунна оцу кхаа дирхӀаме тӀекхочуш валехьа, то есть оцу мехе тӀекхо 60 долларов тӀекхочуш валехьа-м цунна куьг доккхур ду. Иштта хьал ду цу хьокъехь. И цундела нехан кертара цо иза хьаэцна хилар иза важный ду, то есть нехан дозан чуьра цо иза араяьккхина хилар дуй. ТӀаккха и цхьана накъосто Музайна бохуш тайпана юкъе цхьа накъост Делан Элчанна тӀе а веана, цо хеттира боху: «Я РасулаллахӀ, шена арахь юьйцу эмкал гича хьан чу йига мегий иза?» аьлла. ТӀаккха цо: «Ахьа хӀун бала бу цуьнца?» аьлла Делан Элчано. «Шен яа а юуш, шен мала а молуш, шен кийрахь шорта ялта а долуш, лелаш акхаро ма ю иза», аьлла цо. «Ша шен хазайн хьавалаллалц Ӏадита, дӀалелийта иза», аьлла цо. ТӀаккха тиллел лелаш уьстагӀ гича хӀун дан деза ша, аьлла цо. Тилбелла лелаш уьстагӀ гича хӀун дан деза? Иза хьаэца беза, аьлла Делан Элчано. Хьаэца беза, чу бига а беза, я хьа ца оьцахь, барзано дӀабуур бу иза, аьлла. То есть ша ца лелала боху уьстагӀ. Цундела ахь цунна гӀуллакх деш, цунна хазайнан гӀуллакх деш, хьаоьцу ахь иза. Тилбелла лелаш балахь. ТӀаккха и хазайн объявиться вича, дӀало ахь, объявиться ца дахь, цхьа шо даьлча хьайна дола боккху ахь иза. ТӀаккха иштта, и, масалан, и цул тӀаьхьа хеттан цо, масалан, дӀайийна йолу хӀуман, то есть дӀайийна цхьанахь, дӀайийна лаьтташ цхьана стоман тӀекхаьчча, иза хьаоьцахь хӀун хир ду аьлла Делан Элчано цуьнга, хьуна гӀуда тухур ду аьлла цо. ГӀуда тухур ду, шозза цун мах тухур бу хьуна аьлла. ТӀаккха цунна кертара иза араяьккхахь, то есть керта тоьхна йолуш билгалла, цун дозан чуьра иза араяьккхахь, оцу меттехь, цун 3 дирхӀам цун мах хилахь, куьг доккхур ду хьан аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина оцу накъостина. ТӀаккха цундела иштта билгалдина мел долу доза, то есть цо лачкъича, и цунна мах, цунна мах оцу 60 долларо тахана вай матта царна дийцича 60 долларо цунна мах дӀакхочуш балехьа, цунна бекхам бийр бу оцу стагана. ТӀаккха Ӏеламнаха хьахбина, хьадискахь деана иза, мунтахӀибби мухталиси, иза куьг доккхуш дац шуна аьлла Делан Элчано. МунтахӀиб бохург хӀун ду? Цхьа явна хьа а вена, цхьа иштта, цхьа къайлахь лачкъийна а йоцуш, просто хьайоккху цо хӀума, масалан. Цхьа хьа а вена, масалан, цхьа цуьнгара бежана хьадоккху цо, уьстагӀ хьабоккху цо, масалан. Цунна хьалха а гуш, цунна а гуш ву, нахана а гуш ву, просто цхьа дов даьлла, и хуьлийла, или просто по беспределу цхьа хьайоккху цо, масалан. Разбойник вац церан, но просто хьа а вена, хьаехха цо цуьнгара хӀума. Иза цунах вор ца олу цунах. Иза вор вац, иза накъоста, цунна уже гӀуда тухур ду оцу стагана. Масалан, то, что он как бы посягает на людей, да? ТӀаккха, или, например, хӀун олу цунах, например, цхьа къайлахь хӀинца хӀума хьаэца гӀерташ ву иза, хьаэца гӀерташ, и хьаэцале гучувели-кх и, масалан. Хьаэцале гучувели-кх иза. Цунна а куьг доккхуш дац аьлла Делан Элчано. Куьг доккхуш дац цунна. ТӀаккха, единственное, и карманщик хьахвина, карманщик, то есть киснар, кис дата дай, киснар хӀума дӀахьош вега там гини он. Иза цунна доккхур ду аьлла, Ӏеламнаха, дукхах болу Ӏеламнаха, карманщике куьг доккхур ду аьлла. Иза, то есть и болха, то есть муха олу цунах, ловкость рук олу цунах. Ловкость, простой, цхьа просто вор вац иза, а именно цхьа, и ловкость чу иза именно ши болх кера а берзина, и нахе киснар, масалан, цхьа цуманаш дӀахьош волу. Иза цу юкъа вогӀуш ву аьлла, то есть иза, конечно, цо лачкъийнарг, масалан, цо яьхьнарг, и мах болуш хилахь, масалан, цхьа телефон хьо цо, я, масалан, кошелёк хьо цо чу ахча долуш. Иштта волу сага цунна а и бекхам бийр бу. ТӀаккха, масалан, кхин цхьа хӀума хьахда цара, например, ахь цхьана аманат хьа а делла, ахь цхьаьнга аманат хьа дӀа а делла, цо иза отрицать доккху цул тӀаьхьа. ДогӀа вай йийцира-кх иза хьалха Махзумия бохуш хилла йолу Делан Элчан замангахь, цо шена делла долу аманат, то есть цхьаммо шега вахьдиллина долу даьхни шега ца диллина аьлла отрицать дан йолаелла-кх иза. И оцу зудчунна Делан Элчано куьг деккхина, иза как бы лачкъийна, то есть как хьукм воровства применить деш ю, иштта хьолехь а, если на доверенность ахча дала а делла, цо и шега дац олу-кх, масалан, или дӀакъайладоккху-кх цо иза, масалан. Иза оцу хьукман кӀел йоьдуш ю олу Ӏеламнаха. ТӀаккха хаттар ду, масалан, тахана бусулба саго лачкъийра, тахана лачкъийра куьг даккха тахана догӀуш дац, вай, масалан, Европа реза хир яц, и куьгаш доккхахь, масалан, иза тахана подходить деш дац, вай цхьа, масалан, ма къиза хӀума ду иза олахь цо, масалан. То есть цхьа любой цхьа издевательский, отрицательский, любой цхьа хӀуманаш дуьйцу-кх цо, масалан. Иштта хӀума дийцича, иза динах аравала кхерам болуш хьал ду олу Ӏеламнаха, хӀунда аьлча цо деш дерг, цо еш ерг АллахӀан хьукман инкарло ю цо, и АллахӀан идеальный, массо а хенахь мегаш долуш долу шариӀат, массо а меттехь хӀоттаде аьлла дуьрсина долу шариӀат, иза неполноценный долуш санна го цунна. И цундела оцу стага, масалан, цо тоба дан деза, цо йинарг риддат хир ю олу Ӏеламнаха. Башхалла а яц иза, рабынешах лаьцна хуьлийла иза, куьг даккхарх хуьлийла иза, там, тӀулгаш тухарх хуьлийла, башхалла а яц иза. Тахана, о, тахана тӀулгаш муха тухур ду, иза ду, важа ду аьлла, масалан, дӀа волавелча, иза цо цхьа инкарло еш иза дуьйцуш делахь, я ца вешаш цо иза дуьйцуш делахь, иза цхьа шеко яц, дин чуьра аравалар хир ду. Кху тӀехь вай тахана дӀадерзор ду. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.